Chai. Today na Monday strong. That mean today na Monday. I do na corn chaff. That mean fresh corn with strong kanda and crayfish. I put crayfish inside. I come throway meat small time inside. See am. Chai, the corn chaff just dey somehow. How far? Hello. Bumboclaat corn chaff me eat it in. I say, sorry say yesterday I cancel show. E no be easy. That mean, only the enjoyment. I be dey very dizzy yesterday, vomiting. Then I just dey, you know, just dey sleep. I wan drink a lot of water. I be a little bit, this thing, dehydrated. You understand? Yes. So today our menu today na corn chaff. The one na fresh corn. No be any kind corn, fresh corn. How far? I need to put more red oil. CDC pamo. Oh, fresh corn. You get that fresh corn, the sweet o. E be like my add the beans. So my disciples, I know say this Papa God be, he be divide this in bread and wine with fish for the disciples. You understand? So I go divide this corn chaff thing. You understand, with una. You understand, in spirit. You understand? Yes, voila. So hopefully tomorrow we go get our live show. What we get for get time yesterday. You understand? Yes, voila. So how far? Hello. And dolo una see am. Hey, una play dey, una play plenty for the 237. Hello. My ear. My ear say some man dey wey na own this social media. They never born una. Rubbish. Una name na Mark. Una be gogo wey the accent wey una dey pay people. See am, my ear noise. Ghana must go. Na me and you tomorrow. You say your mommy? Your mommy don say una ya, how they call it? Breed Njapa. Mark, I was call all una today say Njapa. Now I don't know the meaning of that Njapa. I no be know because I know say I no be kpakoro le una. I be Ajebo. So as from today, all una na Njapa. Una Japan, una Japan, una Jaweti o. You understand? So I be feel say they dey mean na Japanese. You understand? When they be say ara Japan, I feel say na Japan. I say I never ever go me for Japan o. You understand? So as from today, all una na Japan. Ghana must go, Japan. Shortage of customer in Japan. Manyi Ibu, or na Mrs. Ibu o they call am. Njapa, how far? Mexicano, Njapa. Hey! I beg. Now that one say, don't deny for grow. You don't deny for blow. See, it's all man they can make their blow, you no blow. I beg man, need to make some of una relevant massa, una no reach. How far? Hello? Hello? Bridget Njapa, how far? Hey, hey, the Ghost Rider. How far? All my disciple, I beg una play dey. See, make general go chop. Ma prepare. Take the one so red wine, Spanish wine. Digest and so just enter say bless so. Hey, if I for grow, ya big mommy o. See, my hand cooking no be here o. Where? Catering. See, and they no need to tell person how far. Hello. Hello. Full package. Full package. Femme mariée. How far? I dey produce all things born in and out of wedlock. How far? Hello. I dey challenge una go small, una go do am. How far? Some of una don born four pikin, don tight for una. So both by four different men dem o. My dear, I born na three. They marry me. I born number four inside marriage house. Hello. How I do the thing, eh? Chai, Daily Macho, your place dey. See, only your grandma no. Wey you take and scatter. Ghana must go. Sese me sese up till now, they still find go for go translate that grammar. I worry. Chai, see fine girl. I wan ask one thing, eh. I say, maggots. Oh, una wey una dey, she don call Daily Matchup. I want make una go bring me even a serious boyfriend. I never say husband because husband go difficult una. Especially Ghana must go and shortage of customer. That one they don lose hope for life. No man pikin no fit ever marry them. Lie, lie, wa lie, ta lie. Any man pikin marry una, I swear to God. See, I close my YouTube channel. Or any man pikin take una, keep una serious for house. So they marry una, so can chop, we dance. Today na today, c'est le jour de notre mariage. Aujourd'hui là, moi je t'ai épousé. See am, if any man pikin make an una wear garment, I swear to God, I close my YouTube channel forever. Na challenge wey I give una far. Hello. I talk on my full chest. Una challenge me, man, I close my channel. Una challenge me. Una that kind challenge go difficult to now. Okay o. I say, una dey talk about people their massa, their husband, the one una no even get. No man pikin never even go knock una parents their window, not to talk of door. Not to talk of plus small motor on top una hate. Oh, Papa God, the trouble dey come. Something dey wey I wan talk, wey I go really talk am tomorrow, wey I don dey see am. Ghost and the maggot. Una take the talk wey I wan talk am very, wey I wan talk am na very serious. Trust me. Shortage of customer, e dey sick. I know wetin wey I dey talk. If una look that musician wey be die, wey be Kwara, una know, you know, when na he be start Coupé Décalé. You understand? That's the, his name be na Do Saga. Do Saga, Sagacité. Na so he be dey dry dey go, na so he be dey finish dey go. When na spiritually, wey dem don chop am. Una see shortage of customer. I no know, or whether na chronic njapa. You don forget for dey take your medication, dey worry o. On ne sait pas. Frenchman say on ne sait pas. C'est là qu'on est en train de chercher. You understand? Na two things. Chronic njapa don chop you, you don deny for take your medication, or dem don knack you spiritually, na e don make you finish so, because no be nothing like slim cost, na lie. No, no, no. You look very weak. You look very pallid. You look very, in short, chai! Njapa Bridget don thief. Chai, that collar, hear where that collar come, ma chérie, show, eh, my mommy, see am. That collar. That collar wey that woman chop him money so. Oh, Papa God. Ghost Rider be talk say he get eight workers dem for that company. We no know say even one worker no dey. Not to talk of company sef no dey even exist. So other people dem be come do interview na how. I beg, I no wan over talk. I just wan show una as I dey make my this thing. My this thing. Corn chaff. You understand? So we'll talk everything tomorrow. You understand? Yes, we'll talk everything tomorrow. We're both over full. My people, see, I be go na two party. From one party to another, I shut down. I shut down. E no be easy. But I love una too much. Je vous dolo, os quiero mucho. Una no forget, no matter anyhow the situation dey, make una no ever forget for order una maps. Organic skincare cream, the best in 237. We dey cure, we dey for cure, for heal every skin wey dem don spoil am, when Jansan don spoil am. You understand? Yes. We get waist trainer, body shaper, we get, how they call am? Our magic nightgown. We get everything we get to do with cosmetic, our 110% original leather, you know, luxury handbag also, you understand? Yes, so, but as e dey now so, make I finish chop the corn chaff so that I will gather power. Because very soon na Ireland, I dey go Ireland. I get two places where I dey go. I get for travel, Ireland and America. You understand? E go over loud. You understand? No? Yes. Yeah, we are the European citizen. We travel without no visa. You understand? We just buy our ticket and we are logging. We dey go governmental logging and voyager. Bloqué, coupé, coupé, bloqué, coupé. Bomboclaat.